Lalu berita kepenudi pasal Kuching City FC. Diatu meri perati ngagai teda dua pekit kepenudi. Musim tu sebedau ngagak sebarang pengawak melim pemain baru, nyau dekat datai bak pengawak belidar. Chairman Kuching City FC Datuk Fazruddin Abdul Rahman Madah. Tim benung ngumpul pun maksimum bak pekit kepenudi kelebih lagi ngelaban tim Sabah ngau Terengganu. Bak langgur tempoh panjai yang nuku ketuai jurulatih Aidil Sharin Sahak dekat terus ngembing tim lalu dah madah ke perambu beberapa nama pemain dikena ngering ke agi tim. Saya boleh bagi hint kita hendak membawa balik anak Sarawak untuk bermain di Kuching City. So berapa orang agak-agak new player nanti? InsyaAllah dalam sekarang kita, dalam perbincangan kita tiga orang. Kita tidak mahu merombak pasukan itu terlalu drastik. Setakat ini baru tiga orang yang telah kita kenal pasti yang hendak kita nak bawa masuk. Ia nyebut jakunya lebuh dirandau media bak pengerami nerima pengabang Hari Raya Aidilfitri 2025 diatur di Dewan Hikmah Petra Jaya. Berindik harinya, ia megak meri peragam pengawak madah nama pemain baru dekat digagak pengudah semua pemutus digagak. Ada pengeransing hati Kuching City FC andal oleh ngujung ke musim tu, enggau pemutus ti ngemegah enggau terus nempak tim ti nyulut lagi nurun ke kelang musim baru. Sama datai bak pengeraminya Premier Sarawak, Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari, Tun Datuk Abang Openg, Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Dr. Sim Kui Hian, Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerintah Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Sapit Menteri Baupis Premier Sarawak, Undang-Undang MA 63 enggau Kaul Negeri Perintah Besai, Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali serta pengabang bukai.